сынына жіберді ме? Осы бөлімшенің директоры бауырым бізге өте жақсы сөйледі, көмектесті. Енді ол да білмейді ғой, ол. Алғысымызды білдіреміз. Үш тілде сөйлейтін бұл білімді азамат екен. Сізді құттықтаймын бауырым. Рахмет сізге. Келіп тұрыңыз. Біздің авиакомпаниямызда әлі күнге дейін қолдау. Әрқашан да Қазақстанның ұлттық компаниясынан бас тартпаймыз. Сәлеметсіз бе? Бір теңгемізді аламыз қазір. Сол моментті түсірейік, моментті. Сол бір сәтті. Тарихи. Бақытты сәт, тарихи сәт. Теңге деген қандай? Ұзақ уақыттан бері көрмеген сияқты. Кішкентай ғана монета. Кішкентай ғой? Мына жерде тұрған сарылардан бірі ме? Иә, иә, анандай. Кішкентай ғана. Тиын жоқ ма, бар ма? А? Тиын бар ма қазір? Тиын жоқ. Былай бар шығар, бірақ қолданысы да жоқ, байқамадым мен. Бұл бір теңгенің ары мен жері да ұзаққа созылады екен. Мына жерге қолды, мына жерге аты жөнді. Мына тарихи сәт бір теңге. Көрініп тұр ма? Көрінді ғой. Құтты болсын, ағай. Бір теңге. Сіздер білетін теңге, бір теңгеміз өзгеше тарихқа енетін бір теңге. Құдай қаласа. Мен сол
қандай бір мұражай менен сұрағанша, мен оны жақсы ұстап сақтаймын. Ең қымбатты бір теңге. Құнсыз бір теңге дейсің бе? Иә. Болды ма осы мүмкін? Енді бізге бір қағаз беретінші, бересе, сол шешіммен қосып бересе. Көрініп тұр, көрініп тұр. Оның мен